Selamat sitamu, selamat merampak raku kita solanasang. Selamat sitamu lante renungan harian Toraya. Halo Senin tanggal 25 bulan Karua tahun 2025. Pa dolo jam itu lah dibahas tu karena pong matua ta masambayang. Opuang ambek makuasa lan kada tuan seruga. Pura semangat tumintu na pak kamasyami pak kaborok mi tumi papayan lako kaya masolanasang. Totemo opuang laki rangi siya laki basa tu jona kadami. Ki patongan kumua pemena masalok mi tulang tuntun kan ni. Ki maadin untandai tu patu borong nalan katuang ki masolanasang kan. Mak kada-kada mo kami opuang bilan nasaka sedia mo kalerang itu jona kadami. Lan sangan na pong Yesu ki masambayang. Amin. Pak Basanta lamai surat lako to Ibrani pasal apa angka misa salako angka sang plumesa pangulu kada diona kapelayoan na alu puang matua kada na puang ia moto su ding denpi tu pangalu diona kataman kapelayoan na si patu takaselangan kumua den komi manimisa payan tinampe. Belan na di pak pesanan mo duka lako kaleta tu kareba kaparanuan. Susi bangsia lako tu may tau iya to. Apa ya tu kada narangi tae buak na lako kalena. Belan na tae na si indo kapatonganan lan penaan na tu to urangi. Belan na kita te mentama miki kapelayoan iya to kemak patongan ki susi napokadan namo kumua susi mangka kupalenduran kada kumua inang tae nalatama kapelayoanku tu tau iya to moi anna sakka mo tumintu pengkarangan na tempon diomai di kombong na tulino den lan surak madatu nani mangka makada diona allo mak pempitu susite. Na toroi mi puang matua ton na allo mak pempitu tumintu pengkarangan na. Na kuapole paindete kumua inang tae nalatama kapelayoanku tu may tau iya to. Iya mo to belan na tontong patu kalamen taman bak tu pira-pira tau tama kapelayoan iya to. Sia iya tu to di pokadan dolo mo kabareba kaparanuan tae na tama belan na batuk. Na pamanasa pole ipisan tumisa allo iya matu allo iya te tu napokada lan sura na Daud undin na ton na ba tu sangapa molendu na susi mangka di sabu ina kumua. Iya te allo kemirangi tu gamaran na mi pamatuk itu pena ammi. Belan na iya kena solami Yosua tu tau iya to mai mentama kapelayoan manasa tae mo napokade puang matua tu allo senga undinna. Ya kesusi to tontong iya tu misa kapelayoan allo katorroan lako taun na puang matua. Belan na iya tu totama mo kapelayoan na puang matua na torroi kalena mo tu pengkarangan na susi puang matua untuk roy pengkarangan na. Ya moto tapeng kulei tama kapeloyan iya to dak taden misa to bang susi to agan kabatukan na. Amin. Tomatong ko suluk solanasang tiben misa tema pak nanungan ta kumua diperangi anna dipegau mendengar dan melakukan. Lan mai Yakobus pasal misa ayat 25 nakua apa ya tu to unanung atoran sukaran aluk sundun tu petoro to makakaki tai anna mendadi to ma perangi tang menggilala sangadina to menturu tongan mau pa iya tau iya to lan kamin turusanna tai gaina tu umperangi manda kanan na puang apa tae anna dituru siya dipugau. Ya moto iya tu kasalamaran jo kaleta tu mangka nakamasyang ki puang lan puang ta Yesus Kristus si pato tontong di karang siya di popempayan
lan penggauran katuanta. Mengkaola kamengkaola niamo to lami panundu ma palulako tu inan mangkamo napasakka puang matuah lako kaleta. Na alami pangaderan Rasul Paulus tu nenek to dolo na to Israel kumua iaton na lan kalingkan na dio padang pangelaran. Nenek tang mengkaola sia unia puang matua. Na urungan ni tae anna taru tama tondok tumangka di aluran ni. Ia moto anna di pakaintinan lako bati siosok na kumua anna kilalai tuyan na to. Sia sipatu na popenda di peladaran. Lan surah na Ibrani pasal talu ayat karua di pukada kumua dah mi pabatu kitu pena ami susi tommi pasakiarasan. Sia ton na allo kapandasakan na kapasandakan dio padang pangalaran tu nanai nenek todolomi usandak na nasudi. Ia tu pempatuan tayamo tu mempatu lako allo kasayan na puang Yesus ule. Inde moto ladinani usundun tu kasalamaran mangka mondika masyangki. Ya moto annasi patu di pemaranga tekaling kanta lante katuan. Mangka ki mani masalio na tu mga temea agan lino sia tontong tuolan kamakarasan pena. Mamase mo tu puang mangka ulendokan ki kita marah. Umbara lalikuah umparakai tepa akamase kasalamaran mangka mo di kamasyang ki. Yang to si pato ki tu tontong makaritutu umperangi kadan na puang anna dituru sia di pengkaulai. Ondong pi tontong lamempayan lan mintu soyanan katuanta solanasang. Amin kadan na puang matua. Ta masambayang. Kura sumanga upuang matua ti atum isorong lako kami masolanasang. Kini umpirangi tujuan akadami. Ki patongan kumua pena masalo mi. Pena masalo tula untuntun kan ni. Ang kipogokan nila liu sulapa katong ki kialo. Ki madin tontong mindari anak-anak mi. Ambil mamasilan kadaton suruga. Ki patongan kumua pena masalo mi. Tula usisolangkan ni. Unulai tekatuan pak kamasyam mi lako kami masolanasang. Ang ki madin tumengka si turuk lalan pak purayami. Yang tetu pangandoki opuang pak dipagarit mintuk salaki mitarima kanti mas sambayang lan sangan napuang dipuang Yesu ki mas sambayang. Amin. Suluk solanasang ya matotu renungan harian tal loto temo dino panapasaki ki puang matua unulai tekatuanta. Amin. Selamat marampak lako kita solanasang.